ngan pahnih a hme paruk in pariat tiang kha nihin ah tawi tein kan zohṭi ṭhan hna lai. Filipi a ngan pahnih a hme paruk in pariat tiang kan dihlak hmunkhat te rel ṭi hna usih. Pathian sinak kha a ngeih zungzalmi a si ko nain hramhram in Pathian tluk si awk cuh awkah a rel lo. Amah lungtho tu in te cu a hlawt dih i sal sinak tu kha a lak. Minung bantuk ah aa cang i minung mui in a lang. Mi toi ah aa dor i nawlngaihnak lam kha thi tiang in a zulh. Vailam cung thihnak kha kan dihlak ca Bawipa nih thaw kan chuahpiak seh. Amen. Jesuh Khrih lungput hi hi kan Bible cauk dihlak te chungah hin a sunglawi taktakmi a si i Bible cathar pawl an vun ṭial tik zongah hin Jesuh Khrih lungput cawn a hauhnak kha tampi an rak ṭial chihmi a si. Jesuh Khrih lungput chungah hin aa telmi cu zei pawl dah an si ti ahcun midang cungah zawnruahnak lungput te hna, dawtnak te hna, toidornak te hna, lungsaunak te hna, ngaihthiamnak te hna, nawlngaihnak te hna, remnak te hna, mah le mah i ṭhumh nun te hna vialte hi Khrih nih a rak ratpitmi lungput a si. Sinain khattelei ah minung kan lungput a si ve mi cu zei pawl dah an si ve ti ahcun zer ngeihnak te hna, nahchuahnak te hna, midang cung i thangchiatnak te hna, mah zawn i ruahnak te hna, minthan duhnak te hna, thintawinak te hna, ṭhatlonak phunphun hi minung kan lungput a rak si ve hoi. Cucaah cun Paul nih hin Khrihfabu chungah kha bantuk minung i kan ngeih tawnmi lungput nih khan a rak buaiter zungzalmi hna, a rak hnawh lengmangmi kha a hmuh tikah u le nau hna, Filipi ka dawtmi Khrihfabu hna, Khrih nih a rak ngeihmi lungput cu hihi dak a si cu. Hihi bantukin Khrihfabu chungah Khrih lungput hi nan ngeih awk a si ti kha siaherhnak taktak in a rak ṭialmi a si. Hihi hi hlanlio zumtu mi hna nih hin mah tunai kan relmi Bible caang Khrih lungput kha an rak uar tuk i hla in a sak in an sak ti si hlan lio ahcun an rak duh tukmi Khrih lungput a rak si ti kha hmasa bik ah vun chim ka duhmi a si. Caang ruknak a pakhatnak cun Jesuh Khrih cu Pathian sinak kha a zungzal in a ngeih ee. Te hihi kannih zumtu Baptist a hleice in kan tlaihtleng zong a si i kan zumhmi zong a si. Hika hin Paul nih hin kan zumhnak a vun fianter chihmi a si. Jesuh Khrih kha Pathian sinak kha a zungzal tein chikkhat a si lo, a nun chung kha si lo, a hramthok in a dong tiang a chunglei a nunnak a sining ah khan Pathian sinak kha zakhat ah zakhat bak a ngeih zungzal ti kha Paul nih hmasa bik ah a vun langhtermi a si. Johan a ngan pahra he 30 chungah ka pa le keimah cu pakhat kan si. Pakhat an si caah hin an thinlung put, an ruahnak an dihlak tein aa khatmi an si. Hika hin Pathian sinak tiah ti i Mirang nih cun sinak cu being an ti. Cucu Greek pawl cun hapachen an ti i a sullam cu aa khatmi sinak, aa khat sawsawhmi hmanh si loin Pathian he aa khatmi sinak zeitik hmanh i aa thleng bal lomi sinak kha a chim duhmi a si. Kha sinak kha Jesuh si. A pahnihnak a bia kan hmuh ṭhanmi cu form a si. Form cu Lai holh in pungsan a si lo le muisam kan hei ti ko lai te. Cu form ahcun pahnih in an vun ṭhen ṭhan i pakhatnak cu mawphi an ti. A sullam cu chunglei muisam, chunglei kan ngeihmi kan muisam a si i a pahnihnak cu chema an ti i lenglei ngeihmi muisam a si. Cucu zeitindah kan ṭhen khawh ti cun tahchunhnak ah minung hi a chi a ni a ya in aa thlengmi kan si. Kan ngakchiat lio cun bawhte kan si i kan kan kut he kan ke he kan palin kan kal i kan vun upat deuh tikah cun ah kan ke hin kan kal i kan vun upat deuh tikah cun ṭhiangṭhun he ke thum in kan ngakchiat lio kan tlanval kan upat hnu i kan sinak lenglei minung hmuhnak kha cu aa dang thluahmah. Asinatein kan chunglei minung kan sinak kha cu zeitik hmanh aa thleng kho lo. Ngakchia zong kha minung an si, tlangval zong minung an si, upa zong kha minung an si. Minung kan sinak kan chunglei sinak kha cu aa thleng lo natein a lenglei form kha cu i thlen khawh a si. Tahchunhnak ri ka chim si ahcun ti hi ti pakhat a si ko natein form pathum in a lang kho. Pakhatnak cu a luang thluahmahmi kan hmuhmi ti H2O kha mu mah a luang thluahmahmi ti kha si. A pahnihnak cu zikhe kan dinmi zikhe tlangtlang kan chiahmi pawl kha a khe in a um ko nain lungtum bantuk si ko nain ti si cu mu. A pathumnak cu a khu ti khu kan timi khi vapor mah a khu kha a khu in a mui kha aa dang ko nain ti ṭhiamṭhiam a si. Ti sinak kha an ngei dih, an chunglei um dih ko nain a lenglei form kha an i dang. Cucaah Jesuh Khrih zong kha a chunglei ah khan Pathian sinak kha tling tein Pathian sinak kha tling ṭhimṭhem in a ngeih ko natein vawlei ah pumsa in Jesuh Khrih a rak i langhnak si. Cucaah cun Pathian sinak kha zakhat zakhat a ngeih i Pathian sinak kha tang zaangfah tein slide ka vun vun nan kah piak kho hnga maw? Ngah lo te. Eh, ngah lo cun poi lo kha. Makha pung ka suaimi um naten a fiang deuh lai naten a si khawh lo ca te. Cucaah cun ka chim duhmi cu Jesuh Khrih zong kha Pathian sinak a ngei, Thlarau zong kha Pathian sinak a ngei, Pa zong kha Pathian sinak a ngei i Pathian sinak kha an ngeih dih ko naten mah Pathian kha Thlarau aa phuan caan um i taksa aa phuan caan um i pa a si caan a um i an form tu kha an i khat lo i an chunglei sinak kha cu an i khat dih ti kha hika hin kanmah kan zumhnak makha Paul nih a rak fiantermi kha a vun chim chap ka duhmi a si. Cu vial cun siseh kha a pahnihnak ah cang sarihnak ah cun amah lungtho tein cu vialte cu a hlawt dih i sal sinak tu kha aa lak. Hihi ka uar takmi Bible cang a si. A sullam cu zeidah si ti ahcun Pathian sinak kha zakhat zakhat a ngei ko na tein mah a sinak pi kha va cuh theng loin a va si theng loin minung a dawt tuk caah sal sinak tu kha a vun i hrawm. Minung sinak tu ah khan vawlei ah hin a rak ra. Cucu Pathian dawtnak khuaruahhar bik a sinak a si. Pa sinak a ngei ko, Pathian sinak a ngei ko natein kha a sinak kha khattelei kan chim si ahcun a lawnter. Keimah tinak kha a lawnter i pa sinak kha a lawnter i minung khamh duh ah minung sinak tu kha a vun i hrawm. Cucaah cun khattelei in kan chim si ahcun mah sinak lawnter hi a si. Cucu zumtu mi hna kan nunnak a biapi taktakmi a si. Nebuchadnezzar siangpahrang Daniel a ngan pali a hme 37nak a zoh hmanh u law. Nebuchadnezzar hi Pathian nih a rak hman lio ah hin khuaruahhar in a rak ṭhawng, thil a ti kho, a tuah khomi a tam tuk, a chim lengmangmi cu keimah nih ka tuah, keimah nih ka ser, keimah nih ka tuaktanmi si, keimah, keimah, keimah ti voi sarih bak a chim. Sihmanhsehlaw mah keimah tiah a vun ti lengmang tikah khan Pathian nih mah lungput kha a duh lo. Keimah timi lungput a duh lo tikah mah Nebuchadnezzar kha Bawipa nih a sining a vun ṭhumh ciammam i zoh u law minung zongah hihi minung a si hnga maw ti awk tlak tiangin a sam te hna kha a vun sau i a hmul te hna a vun chuak i a kut te hna kha tin a vun sau i hramh bak a ei ti si. Pathian hin keimah timi lungput hi lung a duh bak lo mi si. Keimah timi hi a chim tam tuk caah Bawipa nih hin amah a si lo zia kha a vun fianter i hi dirhmun bak in a vun i chuah. Asinatein a lung a vung fim ṭhan tikah cun atu cu keimah Nebuchadnezzar nih vancung siangpahrang cu ka thangṭhat. Ka hlorh i ka conglawmh. Zeicahtiah a tuahmi vialte cu a hmaan dih i a lam vialte cu a ding dih. Aa porhlawmi paoh cu tangah a ṭhumh hna. Amah Nebuchadnezzar hrimhrim nih khan kha aa porhlawtnak vialte kha a chiahtak i a lawnter i a nunnak kha keimah timi lungput vialte kha a vun lawnter i Bawipa hi thangṭhat awk tlak a si tiah Pathian kha hmunhma a nunnak a vun pek tikah cun Bawipa nih a nun ṭhing te a vun cawisang ṭhan. ṭhan i siangpahrang dirhmun a vun chiah ṭhan. Cucaah cun hi Khrih nih a kan cawnpiakmi mah sining lawnter timi hi a biapi taktak a si. Habakuk chungah kan hmuh ṭhanmi cu a si. Theipi kung cu par loin mitsur ruang zongah a thei um hmanh hna seh, olive thing cu tlai lo zong in tirawl zeihmanh chuak loin um hmanh seh, kawm chungah saṭil run kha um loin saṭil inn ah saṭil kha um hna hlah hmanh seh law Bawipa ah cun kaa lawm ṭhiamṭhiam ko lai ee. Cucu zeidah a si ti ahcun minung kan nunnak ah hin kan i ruahchanmi hi neya kan hmunhma hi neya kan rak pek tuk. Kan minung sinak ah hin mi nih kan daw hna seh, mi nih kan thangṭhat hna seh, mi nih kan tuahpiak hna seh, ka fanu nih hin a ngan tikah ka cawm seh, ka va nih hin ka daw hrimhrim seh, ka nupi nih hin ka duhnak zul seh timi kan duhnak kan hmio linchiat kha hmunhma kan rak khahter dih. Mah tikah kanmah duh in thil a can lo tikah kan lungre a thei i kan lungkuai i kan ngaih a chia i kan nun a nuam lo. Asinain mah ruahchannak vialte kha kan lawnter a si ahcun ah ka nupi nih a ka dawt lo zongah keimah nih dawt khawh kaa zuam lai. Ka fale nih an ka cawm khawh lo zongah pa pakhat dirhmun in keimah ka ṭavuan si ka cawm hna awk a si. Mi nih an ka thangṭhat lo zongah Bawipa hmai ah cun keimah ka sining tein Bawipa rian ka ṭuan lai timi lungput kha kha lungput kan vun ngeih a si ahcun kan nunnak hi lawmhnak in a khat. Cucaah cun kan nunnak ah hin kha keimah tinak lungput kha kan vun lawnter a si ahcun zei bantuk dirhmun na phak zongah tunai kan relmi Baibal vialte zeihmanh na ngei lo zongah zei bantuk lungretheihnak na ton zongah hin na nunnak hin lawmhnak in na khat zungzal lai. Cucu kanmah sinak kan lawnter tikah hin kan nunnak ah hin lawmhnak in kan khat tawn i cucu Pathian nih a kan duhpiakmi lungput zong a simi a si. Jesuh Khrih cu hi vawlei i minung sining i a rak rat hi a zungzal ca si loin chikkhat caan khat te lawng a si. Vawlei ah a rak ra i caan tlawmpal vawlei rian a dih tikah a pa sinah a kir ṭhan. Nihin ni zongah kannih zong hi mi tangah kan i dormi, mi kan ngaihthiammi hna, mi sin i remnak kan sermi vialte hi kanmah lei kap cun kan sungh bantuk a si ko lai nain caan tawite lawnglawng a si i kha vawlei caan a dih tikah cun pa sinah a kir dingmi kan si ve. Cucaah kan nun chungah hin kan pawngkam kam ah kan Khrihfabu ah kan chungkhar ah hin Khrih nih a ngeihmi rungput toidornak te hin um hna usih law caan tlawmpal te lawng a si lai i Bawipa nih amah sinah hin rau lo te ah a kan lak te lai, amah sinah a kir dingmi kan si ti kha hika hin kan hmuh khawhmi a si. A donghnak ah nawlngaihnak lam kha thi tiangin a zulh e ti. Jesuh Khrih hi vawlei mi a dawt tuk caah thim ding dang a ngei hlei lo i a duh ah a duh lo ah vailamtahnak hi aa thimmi a si. Minung khamhnak caah hihi loin a si khawh lo caah aa thimmi a si. Minung sinak in hi in tuar ding vialte hi a celh ding hi aa zum lo caah Bawipa ka pa a si khawh cun hi hrai in ka lakpiak ko. Sihmanhsehlaw a vun pehmi cu nangmah nawl siseh tiin a donghter. Nawlngaihnak nih a nunnak hi a uk. Amah duhnak kha a chim ko natein a donghnak ah cun a pa nawlngaihnak in a nunnak hi a uk zungzalmi a si. Cucaah cun nawlngaihnak hi Khrih nunnak hrimhrim ah hin fak taktak in a lang i kan hmuh khawhmi a si. Jesuh Khrih hi Pathian sinak ngeimi a si caah vailam cung an tah lio ah khan a tanglei pawl nih Pathian ka si na ti lo maw, rak ṭum law, rak ra law, kanmah zong hi kan khamh ngat tiah an ti lio ah khan Pathian a si i a ṭum kho cu kan hawipa nih chimmi le bang cu keimah hi Jesuh Khrih kha vun si ning law ka vun ṭum hnga i mah a ka titu pa kha thar ka bengh lai i vailamtah cungah ka vun ra ṭhan lai, kaa khet ṭhan lai a vun ka ti. I Jesuh Khrih Pathian a si, Pathian sinak a ngeimi a si i vailam cung zong khan ṭum khawh a si ko. Vailam cung zong khan ṭum i a van ralkap ai a i a ral vialte kha tei khawhnak a ngei ko nain Pathian sinak a ngei ko na tein nangmah le keimah zawn a kan ruah tuk caah khamh a kan duh tuk caah kan thlarau nunnak kha zungzal nunnak hmuhter a kan duh tuk caah kha vialte kha a in i a pa duhnak kha a zulh i cuti cun vailamtahnak tiang hi a tuarnak a si. A nunnak hi a dongh tiang te bak a pa nawlngaihnak in a donghter. Bible thiammi nih an timi cu Jesuh Khrih nunnak hi cawrawl einak kuak a chuahnak in vailam cung a thih tiang hi toidor nun nakin a dongh ee an ti. Toidor nunnak hi Jesuh Khrih nunnak ah hin ṭhen awk a ṭha lomi a si. A nunnak dihlak hi toidornak nun in a khatmi a si. Cucaah keimah tiah aa ti lengmangmi Farasi pawl hna kha a rak doh lengmangmi hna kha a si. Cucaah cun Samuel ukkhatnak 15 20 chimh hna bantukin kannih zong nih hi pathum te nihin ni kan relmi a hme paruk in pasarih pariat tiang Khrih lungput kan relmi te nih hin nifa kan nunnak ah Jesuh Khrih nih a rak ngeihmi lungput hi kan nunnak ah a sang bik a chiah khawh i zuam zungzal hna usih ti kha chim ka duhmi si. Nan dihlak cungah Bawipa thluachuah um ko seh.